Atuqmantawan allqumantawan. Unay unay pacha atuqwan allquwan anti hallp'akunapi chiqninakuspa kawsaq kanku nin. Hinallapi huk tuta purishaspa iskayninku ñanpi tinkurpasqanku. Atuqqa manchay yarqhasqa tukuy imata mikhunanpaq mask'arisharqa nin. Qhencha atuqpaqtaq ni ima uywapis hap'inanpaq rikhurisqachu nin. Chayrayku allqumanta mikhunata mañakusqa. Chay hinamanta allquqa nisqa: Mikhunata munaspaqa kay qucha ukhuta qhawariy. Chaypi hatun masara tiyan. Mikhuytapuni munaspaqa kay quchata yakuta ch'akichinaykikama upyanayki tiyan. Hinamanta yakuta ch'akichiqtiyki masarata hap'ispa mikhukapunki. Hinata allquqa killaq k'anchaynillanta yaku ukhupi rikuchispa llullaykusqa. Atuqtaq yarqhaymanta usqhayllata wisan punkinankama manchayta upyarisqa. Ni puriytapis ni kuyukuytapis atisqañachu nin. Hinamanta allquqa asirikuspa asirikuspa lawunpi puriykachaspa nisqa: Kay yarwiwan kunanqa kullachisqayki, sumaqta asichisqayki. Atuqtaq nisqa: Amapuni tatituy, amapuni tatituy, wisitaytataq a. Allqutaq asirispa asirispa atuqpa wisanta t'uqsispa pasakanata hina t'uqyarpachisqa nin. Chaymantapacha chay ayllupi wallpas wata chinkachisqanku nin.